Tama? Tama? Thuma kwrwi. Hwnkhe a bwrwi tongwi call khai sahor. Ha? Norok miya. Norok miya 12:30 o duty ni phailaio. 12:30 phailaio norok return khlaiwi duty khaya karwi. Ha? Bo jaga thulai norok chwlano room o thangwi manjagwi. Nwng room malik no tangwi thang thwi. Ha? Bwsai tong tei. Miya diboni 12ta ni hoite kwmalaijak, tini phungni 9ta malaio, tini 7 tarik, miya 6 tarik diboni 12ta o kwmalaijak. Tension, live nai tongbaikha. Sabo bai thangwi thuywi video recording khai tujak, norok a chwlani room o thangwi manjagwi mani. Sabo bai thangwi thuywi, mokai bahanajwk, mokai bahana bibijwk. Ha? Norokno ek logi duty khlai riya hinwi uansukmani, norok tongwi ek logi duty khaina muchungjak norok. Ha? Iko. Ha? Take lachijakha. Nong room kwrwi da? Nong room kwrwi da hwno, nong no phunuknani. Ha? Norok no room kwrwi da thunani, nong room kwrwi da thunani, ha? Norokni room kwrwi da thunani, norokno o room o 12,000 rang riwi, mangana ra toni o room 12,000 riwi. Norok chwlani room o thangwi, thangwi tongwi thuwi. Ha? Tangwi thuwi. Ha? Tabo norok khe lachijakha live video khaio hinwi. Ha? Tama? Tama? Bwsai tong tei miya diboni 12ta norok duty khaigra phirok phaiwi chwlani room o tongwi thang thuwi. Ha? Tangwi thuwi. Yes, bro, I bring on camera. See the face properly. Bro, bring them on camera. See the face, see the face, see the face. This is big sister and this is small sister, okay? Yesterday what happened, I will tell you right now. Huh? Hey, what happened? Hey!